Туж умой та арнянунал асьмелэн, нуналмы оскисьёслэн. Та нуналэ мыным Инмар сётӥз кыл вераны кужымъёс сярысь. Мар со сыӵе Инмарлэн кужымыз? Вераськон вал одӥг адямиен, кудӥз туж тырше Инмарлэсь кылзэ вераны адямиослы, и мар бордысен кутскыны, куддыръя уг тоды адями. Вот озьы шуэ, мар сярысь вераны кулэ, пе, оскисьёслы, ой, оскисьтэмъёслы, оскись адямилы лыктыны но оскисьёсты кызьы вераны, кыӵе кыл, кызьы, мар бордысен кутскыны. И мынам тани йырам лыктӥз сыӵе инты, Инмарлэн кылаз вань. Нырысетӥ Коринфянъёслы кыкетӥ люкет, ньылетӥ но витетӥ чурез. Мон сое али усьто но лыдӟо тӥледлы. Ну, ӟуч кылын сое лыдӟисько мон, ладно? Мед озьы умойгес мед луоз, умойгес валаны мыным аслым нырысетӥ. Ну, тӥ монэ тоже валалоды дыр, малпасько. «И слово моё, и проповедь моя не в убедительных словах человеческой мудрости, но в явлении Духа и силы, чтобы вера ваша утверждалась не на мудрости человеческой, но на силе Божьей». Вот тани учке. Визьмо адями туж чебер вера, туж умой вера, куддыръя солы оскыны кутско. Оскыны кутско но, сэре сьӧраз мыныса вдруг адӟо, а та адями сьӧлыка шуыса. Визьмо вераськиз, но сьӧлыка. Кужмыз ӧвӧл, Инмарлэн кужмыз. Азьло ик тани этот дышетӥсь вал сыӵе Иоанн Златоуст, со богослов. Со та интыез тоже толковать карыкуз адӟиз вал, мар со, ну, кызьы валалоз, что сила Божья шуыса. Сила Божья, в силе и духе. Мар со сыӵе. И со малпаз вал, что вот малпаськыса вераз, интересно сыӵе шуо. Вот туж визьмо адямиос вал соку, грекъёс, да, софитъёс шуо вал, софиты. Со берыктӥд ке та асьме кыл борды, со туж визьмо адями, то есть софит со мудрец. Мудрец, учитель, сыӵе визьмо. Нош учкимы ке, апостолъёс шоры учкимы ке, кызьы соос. Визьмоесь но ӧй вал кадь соос, огшоры чорыгасьёс. Но кызьы луиз озьы, сыӵе гонениос вал соос вылэ да ведь. И нокыӵе но кужым понытэк соос вормизы со гонительёсыз. Асьме дырозь вуиз со дышетон, Инмарлэн Иисус Христослэн дышетонэз. И вот со шуэ, со огшоры адямиос, пе, озьы быгатӥзы. И малпанэз солэн, со шуэ, со паймымон ужъёс возьматӥзы апостолъёс. Соин со кужымез вал дыр, шуэ, со сила Божья в чудесах и знамениях. Озьы малпа со. Ми но озьы ик малпасалмы да ведь. Кин, пе, уз оскы, куке адӟиз кулэм адямиосыз улӟытыса адӟизы ке да ведь. И кызьы уз оскы, пе, куке знамения, чудеса луизы ке. Но мукетыз тани тоже сыӵе ик богослов Лопухин, А. П., со шуэ: сила Духа не в чудесах и знамениях. Потому что апостол Павел, вот тани со кыкетӥ люкетаз сое вераз вал да, а нырысетӥяз шуиз, нырысетӥ люкетаз со озьы шуиз, что иудейёс но, пе, знамениосыз утчало. Иудейёс но. Иудейёс но знамениос утчало, пе, но не дастся им знамение, шуом, да ведь? А Христос вераз вал: лукавый, род лукавый и прелюбодейный ищет знамений. Значит, не в чудесах сила Божья, не со бордын. Мар ке но мукет вань отын кужмыз. И вот Лопухин сое как раз ик шуэ со. Мар со сыӵе сила? Вот мон лыдӟо. Сила — это способ действия Духа Дух действует в этом служении сильно. Внутренняя сила истины возвещает при помощи Духа, увлекая ум, волю и сердце человека к послушанию этой истине. Вот сила Духа-то. Сила, Инмарлэн кужымыз мар бордын. Куке Инмарлэсь кылзэ вераны кутскиськомы, не знамениос возьмало адямиос, а возьмало зэмлыкез, истина. И со сыӵе басьтэ визе, визьмез, и кылзӥськыны кутско. И со асьме бордысь ӧвӧл. Кыӵе гинэ ум быгатэ вераны чебер, умой, визьнодо, может быть, да. Но отын Инмарлэн кужымыз ке ӧвӧл со кыл бордын, да, адямиез нокызьы но убедить карыны ум быгатэ оскыны. Нокызьы но. Дух Святой гинэ со быгатэ озьы Инмар доры вуттыны. Ми тодӥськомы ук, верамын, что тӥ монэ ӧд быръелэ, мон тӥледыз быръи шуыса. Дух Святой. Но кызьы тодмаломы, что Дух Святой асьме пӧлын шуыса, ми пушкын? Кызьы тодомы? Кызьы малпаськоды тӥ вот? Вот Инмарлэн кылаз интересный инты вань, тани мон сое верало. Тимофейлы, да? Тимофейлы, 3-тӥ люкетын 16-тӥ чурын, 1-тӥ Тимофей. Отын шуэмын, что Инмар лыктӥз та дунне вылы во плоти, Инмар ачиз. И беспрекословно великое благочестие тайна: Бог явился во плоти, оправдал себя в духе, показал себя ангелам, проповедан в народах, принят верою в мире, вознёсся во славе. Вот тани со кужым, кудзэ милемлы сётӥз ачиз Инмар. Иисус Христос сярысь вераны кутскимы ке, со ик вань со кужым. Со ик вань. Номыр но мукетсэ вераны асьмелы кулэ ӧвӧл. Кин со Иисус Христос? Со Инмар, со Утись. Вот со сярысь вераны кулэ адямиослы. Вань кулон но, вань улон. Мар ещё вералод на? Со бордын кужым, со бордын Дух Святой. Тодӥськоды ук тӥни, Иисус Христос вераз вал, что мон мынӥ ке отчы, лэзё тӥ доры, Дух Святой пе васькоз, Утешитель шуэмын ӟуч кылын. Лыктоз тӥ доры но вералоз. Мае вералоз? Со шуиз, мынэсьтым басьтыса, мон сярысь вералоз. Мон сярысь, Христос сярысь, кызьы со улӥз, кызьы со кулӥз но кулонэз вормиз. Со вормись асьмелэн. И со сатаналэсь державазэ, власть басьтӥз. А Инмарлэн кылаз верамын, что сатана, солэн вал кужымыз держава смерти. Имеющий державу смерти, сатана, сое быдтӥз, кужымзэ быдтӥз. Кулон ӧвӧл ни, та дуннеын весь кышкало кулонлэсь. Но ведь одно ик ми куломы, одно ик куломы. Всё равно луоз дыр. Вуомы сыӵе дыре, куке ми кулом. Но кышкан уг быры. Тани висён но кыӵе кышкатэ. Нош оскись адямилы, оскись адямилы сётэмын зэмлык, истина. Верамын: Иисус Христос кулонэз вормиз. Вормиз. И табере солы оскись адями уз ни кулы. Вот та сярысь вераны кулэ адямиослы. Оскыны кутскоз соиз, кудӥзлы Дух Святой усьтоз та зэмлыкез, сюлэмаз пыртоз. Нош асьмелы вераны гинэ кулэ. Но вераны кутскимы ке, одно ик нырысь асьмелы осконо. Асьмелы оскыса верано со сярысь. Луэ сыӵе паймымон ситуация, тани вот адями вераны кутске, вот Инмар озьы, тазьы шуэ, сыӵе со яратӥсь, со адямиосыз туж яратыса татчы лыктӥз но, кулӥз но, улӟиз, и сое юало, а если вот ӵуказе кулӥд ке, ой, не дай, не дай Бог, шуэ. Ачиз шуэ. Кулон ӧвӧл, и вдруг шуэ, кулӥд ке, ой-ой-ой, не дай Бог, шуэ. Ачиз-то уг, аслаз-то уг поты отчы мынэмез. Но кызьы солэсь кылозы адямиос-то, кылзӥськозы? Пушказ кужмыз ӧвӧл, осконэз ӧвӧл. Чебер умой вера. Так вот, со сила Божья оскон пыр, асьме пыр мед луоз. Оскиськомы ке, соку ик верамы ке, со кужымез адямиос шӧдозы. Адями шӧдоз. Со валалоз, мар сярысь ми, это, вераськомы. Осконэз но луоз. Дух Святой сыӵе адями пушкын, кудӥз ачиз оске, что Иисус Христос пӧзамы шуыса. И кин озьы вера, со пушкын ик Дух Святой улэ. И вань кылъёссэ, кудзэ со вера, Инмарлэн кылыз со. И отын но Дух Святой. Кулэ ӧвӧл утчаны Дух Святой кыӵе ке но особенный мар ке но, паймымон ужъёс бордысь. Соиз но кулэ луиз ке, Инмар возьматоз. Вал ни сыӵе вот ини свидетельствоос, туж трос, да ведь, вань. Оскись адями вераське ке висись адямиен, вӧсяське со понна, и со бурме. Трос черкын но сыӵе свидетельствоос вань. Но соос бордысен, соос бордын оскон уггес буды, шуод-а, мар-а. Даже адямиос улӟем адямиез но адӟо ке, ой, со шуо. Со уг но висьы вал или кулэмын но ӧй вал, комаын вал со, шуэ, огшоры. Мар гинэ уз шедьтэ мыдлань вераны. Но ми тодӥськомы, улӟем адями соиз, кудӥз Иисус Христослы сюлэмзэ сётэ. Вот маиз улӟем. Улэп адями луэ. Али кин уг тоды Иисус Христосэз, кин сое валатэк ветлэ, ас понназ дуннеяз со Инмар ӧвӧл шуыса ветлэ, да ведь. Со кулэм адями. Озьы ик Библия вера. Со кулэм адями. Заживо умер уже со. Улэп ветлэ, вераське, но со уже кулэмын ини. Но куке ми вераськомы, Дух Святой солэн сюлмаз пыре, кызьы асьмеос но вал, азьло кулэм адямиос вал. Но куке веразы Иисус Христос сярысь, кужымен веразы, кужым. Кужым пыриз ми пушкы, оскыны кутскимы. Вордӥським, выльысь вордӥськимы. Вот соку асьмеос улэп луимы. Табере нуналъёс, шуо, мукет, адямиослы огшоры мыныса уд вера. Соос уже трос кылемын ини. Вераны кутскиськом ке, сектантъёс шуо милемыз. Солэсь кышкалом асьмеос. Ӧвӧл. Кужмо адями, кудӥз духен ке улэ, солы номыр но уз люкеты Инмарлэсь кылзэ вераны. Юн вераны навязчиво, шуом, кулэ ӧвӧл. Навязчиво куке вераськомы ке, со шуоз: всё уже, дугды, дугды, тон уже юн донгаськод ини монэ, прямо уже насильно, шуо. Кулэ ӧвӧл дугдоно соку. Значит, Инмарлэн эрикез ӧвӧл на, ещё дась ӧвӧл на со адями. Возьмано мукетсэ, мукет нунал, мукет дыр. Но одно ик со адями доры ветлыны кулэ. Вӧзаз луыны кулэ. Ми ум тодӥське, ку Инмар солы усьтоз. Дыр усьтоз. Оло нош кулон азяз гинэ усьтоз, кызьы мынам братэ, со уже кулон азяз гинэ Инмарлы усьтӥськиз. 18 час кылиз вал солы. Валерий Иваныч тӥни лыктӥз, Пикулев, мон сое ӧти ортчи. Дораз вайи но, шуисько, тани священник тыныд, батюшка по-вашему, шуи. Ужас со ассэ православный шуэ вал. Ваньзэ, мар, сюлэмады вань вера, ачим кошки, ну, медам мешать шуса. Исповедуйся, шуи мон солы. Мукет сямен. И со Валераен вераськыкуз, Инмарез принять кариз. Вот мар. А кӧня мон солы верай, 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 даже юн но, чурыт но верай, тышкаськыса но верай. А со мынам аслам Инмаре шуса весь ветлӥз. И татын усьтӥськиз. Со ракен висе вал. Ракен висись адями кылле, султэмез но уг лу, и паймымон вал. Кӧня ке ӝыны час-а, мар-а вераськизы, со султӥз, давай, пе, пизэ, эте, чай, пе, пукты, секта соосыз, угощать кар, шуисько, мон учкисько но пайми. Сэре Валера шуэ, со ӧпкелиз, пе, ӧпкелиз. Мар гинэ отын вераз со. Со свидетельствовать кариз мон сярысь. И кызьы ми ветлӥмы гуртэ, Валерий Иванычен, тон служение, кытын мон вордӥськи. Магазинэ пыримы но, отын выжез плиткаен тыремын вал. Выжез. Мон тани, шуисько, та плиткаез мынам братэ тыриз, и мынам атае тыриз. Мон пичи вал соку. Туж пичи. Со как раз ещё сварщиклы дышетске вал Ижевскын, бертӥз, и мыным со экскаватор лэсьтӥз, шуисько. И вот со сярысь верай солы, Валера тодаз ваем сое, и вера ни мынэсьтым братэлы. Шуэ, тӥни тонэ ведь братэд туж яратэ, особенно, ну, кызьы пе яратэ. Мон сое раз тышкасьса возьы, тон юысь шуса да, мар да, да. Инмарез уд тодӥськы, соин тон озьы улӥськод шуса, керетон вал весь. Пыкылон шуод-а, мар-а, да. А вот со кызьы пе со яратэ. И вот со вераз со историяз. А магазинэ, тодӥськод-а, тон пе плитка тырид. И со валаз, что мон верай солэсь. Пичи дырысен ик мон ӧй вунэты. И со солы сыӵе сюлмаз пырем. Бӧрдыны пе кутскиз, и мон пе сое юай: Иисус Христосэз принять карыны дась-а тон? А со шуэ: да, я приму. И вот озьы ӧпкелиз со. Мар гинэ отын, кыӵе Дух Святой ужа, да ведь? Даже со не то что Инмар сярысь Валера вераз, простое свидетельство, тонэ ярато шуса. Вот паймымон уж. Но Дух Святой отын сое утиз. Асьмеос кулэ ӧвӧл малпаськыны кыӵе ке но мудрый кыл утчаны. Кыӵе ке но особенный кыл, со сыӵе, что кудӥз верад ке, оскысь луоз шуса. Огшоры яратыны кулэ адямиез. Нош нырысь ик Иисус Христосэз яратыны кулэ. Оскысь адями гинэ сое яратыны быгатоз, Христосэз. Нош Христосэз ке яратӥськод, адямиез одно ик яратыны кулэ. Уг луы, одӥгзэ яратӥськод, мукетсэ уд яратӥськы. Со одно. Инмарлэн кылаз верамын. Кин пе аслэсьтыз братсэ пе тышкаське ке, или мар ке но умойтэм кылъёс вера, кызьы пе со Инмарлы оскысь луоз, кызьы Инмарез яратоз, шуэмын кадь, озьы ведь? Вот адямиос асьме шоры учкыса, соос туж умой валалозы, та оскысь-а яке ӧвӧл-а. Действительно со Инмарез яратэ, яке со огшоры гинэ тодосчи, туж трос тодэ, Библиез лыдӟе, кыл вераны быгатэ, а яратонэз ӧвӧл. Вӧсь каре гинэ солэн кылъёсыз адямиез. Медаз луы озьы. Валаны кулэ, мар кулэ али тани та адямилы. Нырысь ик соин вераськыны кулэ, кылзӥськыны. Улонзэ мед вералоз. Яке если воксё номыр верамез ке уг поты, просто шып гинэ вӧзаз пукыны. Инмарлэсь Духсэ шӧдыны кулэ асьмелы, дышетскыны. Асьмеос ведь тани этот удмурт служениемы, со «Инкрезь» группа, кылдытэмын вал именно Инмарлэсь кылзэ нуыны. Инмарлэсь кылзэ удмурт калыклы. Медам вунэтэ со миссиямес. Дышетсконо асьмелы вераны шонер Инмарлэсь кылзэ. Вот сое мон малпасько вал туннэ вераны. Тау Инмарлы, валады ке, туж умой. Нош кинлэн ке но юанэз ке кыӵе ке но луиз, вань на ке, мон быгатӥсько, наверно, вераны мукет дыръя. Тау Инмарлы. Ойдолэ али султыса вӧсяськомы. Та кыл мед сюлэмамы пыроз но, Инмаре, мед со дан, Инмарлы дан мед луоз. Инмаре, данъяськомы тонэ. Шумпотӥськомы, Инмаре, та нунал понна. Тынад эрикед татын шуса ми оскиськомы, та кылэз, кудзэ тон ачид али верад милемлы, мед сюлэмамы пыртомы но, Инмаре, озьы ик яратыса адямиосыз, яратыса тонэ, Инмаре, яратыса тынэсьтыд кылдэ, адямиос доры мыныса вераны мед быгатомы. Милемлы со дан медаз луы но, тынад со данэд мед луоз. Нош милям шумпотон гинэ сюлэмамы мед луоз, куке ми адӟомы, кызьы кулэм адями, тонэ тодӥсьтэм адями оскись луиз но, Инмаре, тон доры лыктыса, тонэн кусыпе пырыса, выль адями луиз ке, Инмаре, со паймымон ужед тынад луоз. Солэсь паймымон ужъёсыз, Инмаре, нокыӵе но мукетыз ӧвӧл дуногес тыныд, Инмаре, милемлы но озьы ик мед луоз. Данъясько тонэ, Инмаре, тау шуисько. Бакель кар милемыз, бакель кар аслэсьтыд нылпиостэ, Инмаре, бакель кар быдэс чертэ, Инмаре, угось со тынад мугоды, быдэс мугор тонэ данъяса мед улоз, Инмаре, угось со тынад. Дан тыныд, Атайлы, Пилы, Святой Духлы. Аминь.